Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no zoo siab uas yuav rov tau los ntsib nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum Facebook na yom, los yog nyob rau saum YouTube na yom. Hnub no poj niam khawb qos los ces coj los txuab na yom. Nej puas pom na yom? Qos na, yuav coj los pub qaib na yom, muab txhuam li no coj los ziab na. Kuv xav tias tej zaum nej cov nyob hauv nroog ces nej kuj tsis paub hais tias lub neej toj siab yog ua li cas na yom. Peb nyob toj siab no ces peb mus khawb qos na yom, khawb qos coj los txhuam li no coj mus ziab qhuav ces pub qaib noj xwb na yom. Pom nej tab tom txhuam qos ne. Txhuam qos no ces txhuam tag ces coj mus ziab tshav ntuj na yom. Hnub no yog hnub uas tshav ntuj tshaj plaws na. Peb no ces tshav ntuj kawg nkaus li na. Yog tshav ntuj li no na. Me nyuam, kuv tus tub, tshav ntuj kawg nws yuav da dej ces kuv lob ib phiab dej los da tom no, nws zoo nraug kawg li. Ua rau nws tej taub hau ntub tag sim ne yom. Tub Txhiaj, tub, hais lus. Nws luag ntxhi xwb tiam sis nws tsis xav hais lus na yom. Nws me me ces nws tsis tshua txawj teb lus thiab na yom, nyuam qhuav txawj hais ib nrab lus xwb na. Ib txhia ces cov cov ces nws kuj tsis tau paub hais na yom. Peb Hmoob tej zej zos cov phooj ywg, Hmoob toj siab zej zos na, Hmoob toj siab ces txom nyem ces zej zos nyob li no xwb na. Lawv cov tsev nyob ntawm kuv tog tsev ces zoo li no na yom. Hmoob toj siab lub neej os cov phooj ywg, txom nyem tshaj li os. No pem no puav leej muaj tsev na yom, tiam sis tib co tsev uas nws phem phem xwb na yom. Tsis zoo li tej tsev uas zoo na, vim peb Hmoob nyob toj siab nws tsis muaj nyiaj ua vaj ua tsev zoo na yom, ces thiaj lam nyob li no xwb os. Yuav ua txhuam coj los pub kuv ob tug os na yom, cov qos puag ta na. Kuv ob tug os na, kuv ob tug os no, kuv lub neej ces muaj nkaus ob tug no xwb na. Ib nkawg no xwb ces kuv thiaj li hlub hlub kawg li na, kuv yuav nqa qos coj pub rau noj na yom. Saib na yom, kuv yuav pub rau noj na. Noj na, nej tshaib tshaib plab li noj. Nws tsis chim, kuv muab nws khi xwb nws tsis chim li. Nws tsis kam noj na, ces ib pliag saib nws puas noj na yom. Tsam no nws ib nyuag siab zog nws xav xaum tiag, xav tias nws yuav noj xwb na yom. Nws tsis noj ces kav liam yom, nws tsis noj ib chim saib nws mam noj. Phab no na yom, phab no ces ntawm kuv phab kuv tog tsev phab nrad na yom. Hmoob tej tsev na, cov no ces Hmoob tej tsev os cov phooj ywg. Peb lub zos na yom, toj roob pem ntxhab ntxhab kawg li, vaj tsev los nyob tau ib co nqaij thiab ti ti kawg nkaus na. Peb sawv daws los saib li no xwb na yom. Lwm hnub yog sawv daws xav saib no ces kuv mam li kuaj rau peb xauj na yom. Ho yog sawv daws tsis xav saib no ces kuj cia li xwb na yom. Peb los saib li no xwb os.